الحمد لله رب العالمين. Цхьана дийнахьа Абу Бакар элчанца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хена Ӏаш волуша, цхьа стаг вара Абу Бакарна луьйш, элчанна хезаш дара иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И луьйчу хенахьа, Абу Бакар вист ца хуьлуш Ӏачу хенахьа, элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, велавелара. Вела къежара иза. ТӀаккха и луьйчар ца сецча, Абу Бакарса дуьхьал дешнаш элара цунна. И дуьхьал дешнаш аьлча, элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оьгӀазвахана хьала а гӀаьттина, дӀавахара иза. И дӀавахча, Абу Бакар хьала а гӀаьттина, тӀаьхьа вахана хаьттара цуьнга: «ХӀай Делан элча, шена и луьйчу хенахьа вела къежара хьо, ша вист ца хуьлуш Ӏаш. Цунна дуьхьал ша дош аьлча, цунна дуьхьал ша аьлча, цо шена бохуш дерг, оьгӀазвахана дӀа ма вогӀу», аьлча. Элчано элара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Хьо вист ца хуьлуш Ӏачу хенахьа хьуна тӀехӀоьттина малик дара. Хьуна дуьйцуш дерг къобал ца деш, хьуна тӀехӀоьттина, хьоьгахьа гӀо доккхуша малик дара хьуна. Ткъа хьо цунна и дуьхьал ала волавелча, шайтӀа деара. Малик дӀадахара, хьо цунна дуьхьал ала волча, цу юкъе шайтӀа деара, цундела шайтӀа долу мажлисехьа Ӏе ца лиара шена», боху элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела Ӏилманнаха ма-аллара, хьанна-хьанна а дуьхьал хӀума ца ала хьажар. Ткъа толам бу, мила-мила а цхьа ле волавелча, цунна дуьхьал хӀумма а ца олуш, Ӏад Ӏийча, иза эшамехь хуьлуш, хьо толамехь хуьлуш. والله أعلم.